Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум аьлла, салам-маршалла ду, махкахой. Массеран буьйса дика хуьлийла, Дала марханаш къобалдойла. Дала хӀара мархий бутт ша реза волчу кепара леринчарах, хӀокхунна хьурмат динчарах дойла вай. Вежарий, сан вистхиларан бахьана, хӀинца марха даьстинчул тӀаьхьа суьйранна вай ГӀалгӀайчуьра Султыгов Сираждис Албагачиев Мусас дина долу къамел сайна хьадаийтича, цуьнга ла а доьгӀна деш къамел ду хӀара. Сиражди, Муса, аша шимма дина долу къамел, бина болу кхайкхаме сан дика ла а доьгӀна, хаза гӀиллакхехь къамел ду. Иштта хила дезаш дара иза. Хьалхе дуьйна дахь а доьгӀна, дехьара, сехьара бохуш вай къестамаш бийр бац а доьгӀна, къамел хаза вайна юкъахь хила ма-деззара, хиллехьара хӀара хӀокху хьал тӀе даьлла хир дацара. Вайна ма-хаъара, вай нохчий, гӀалгӀай кегий чкъор муха хилла, даимна иза воккхачо бохучуьнга ладугӀуш, иза воккхачун лааме тӀетевжина хилла иза, тӀаккха хӀинццалц вай хӀокху цхьана шина-кхаа шарахь тӀаьхьарнлера дина долу къамелаш вайна массарна а доьгӀна, чохь гина хууш ду, амма цхьабакъ ду, Нохчийчоьнан, нохчийн къоман паччахьо Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан шен кхайкхамехь, ша вистхуьлучарна даимна а доьгӀна кхайкхам бинарг хӀун ду, варелаш доьгӀна, шаьш долчу агӀор, историк хилийла шу, Ӏелам стаг хилийла шу, я политик хилийла, я вахархо хилийла, башхо яц, мила валахь, и дехьа олуш дерг сехьа олуш ду шуна иза. И схьа олуш дерг дехьа олуш ду шуна, и башхо лоьхуш шуна дац шуна, шайн багара гӀо дош ма далийталуш, гӀалгӀай къоманна цхьана кепара шайгара доьгӀна вас ма йилуш бохуш, и кхайкхам даимна а доьгӀна хьоьжучарна гина бу иза, бакъ ду. И кхайкхам беш, оьрсийн маттахь, к сожалению, эр ду-кх цунах. Иштта схьа иштта маслаӀате къамел деш, тӀаьхьарнлерчу хенахь доьгӀна, шина-кхаа шарахь ас билгал ма даккхара доьгӀна. Гина дацара, цундела и ролик гина, тӀаккха хьаьжна а доьгӀна цунах. Делахь, цхьа Делан къинхетам доьгӀна хӀинца. Ларам, лерам, нохчий, гӀалгӀай Ӏадаташ боху хӀун ду, эцунна тӀетевжина деш къамел ду-кх хӀара аьлла, и къамел тӀе а ийци ас. ТӀаккха со сайн къамелехь, Сиражди, Муса, цхьа вахлур вац, вай исторический факташ, тӀаккха РЗ-6, РЗ-5, Ассиновский лесничество, Серноводск, Псидах, Карабулак, иштта хӀокху хенахь и дара, вукху хенахь важа дара бохуш доьгӀна, хӀокху чохь и дийца доладелча, иза юха дийцар хуьлу-кх цунах доьгӀна. Цундела иштта дерзош эр ду-кх ас. Аса и къамел хезчул тӀаьхьа иштта вовшах кхета лууш бара, иштта кхайкхам бара доьгӀна, цул хьалха ас бина, цхьа Ӏовша, шозза, масийттаза бина кхайкхам бара шайн Делан пайхамарша доьгӀна. ХӀара дӀаалар, схьаарал, хӀара лер, вовший доьгӀна, гӀийбаташ дар доьгӀна. ХӀара вайна юкъахь товш хӀумаш дацара доьгӀна, вай вахьа хевшина хаза, вай дайша ма-леллара доьгӀна, дерг доцург къастадар, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, лерам вовший доьгӀна, иштта хиллера вай доьгӀна, дистхир дара аьлча, иштта Сираждинс, Мусас доьгӀна, шаьш иштта кийча ву, иштта вовший дистхир дара аьлла. ХӀума ду аьлла, пурба а даьккхина сайна хьалхаваьлла волу паччахьегара, Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзанера. Цо доьгӀна, гуттаре дика хир ду доьгӀна, ца кхеташ верг хир ву. ТӀаккха массо а Ӏедалехь вац, массо а доьгӀна, карахь кехат долуш вац, тӀаккха муха хилла, муха лелла эцу хенахь, хьанна тӀетевжина дина, дехьа хӀун йисна, сехьа хӀун йисна, массо а хӀуманна доьгӀна, вай Дала мукъ лахь, цхьа вовший эларий, бахарий доцуш доьгӀна, бух бу, тӀаккха и бух бохьуш, со шуьца вовшах кхета доьгӀна, кийча хилар совнах доьгӀна, чӀогӀа реза ву-кх, чӀогӀа реза ву доьгӀна, хьалхе доьгӀна, хиллехьара, дика дара, хӀинца а доьгӀна, тӀаьхьа дац, еза хан ю, мархий бутт бу доьгӀна, тӀаккха хӀокху мархий баттахь мелла дика ойла даг чу йогӀу, дий хьона, вай дегнаш цӀандан дезаш ду вай, иштта хӀокхунна тӀера дӀадоладелла иман, беркат хила, дий хьона, хаза вовшийн элира бахар доцуш, Ӏиттарш йоцуш, тӀехбеттамаш боцуш, тӀаккха хаа хуур ду, мичахь хӀу йисна хуур ду, хьанна хӀу йисна хуур ду, дий хьона, хаза, дий хьона, марха даьстинчул тӀаьхьа аша билгалъяьккхина йолу хенахь со реза ву, дика хир ду, нийса хир ду, дий хьона, хаза чай молуш, дий хьона, къамел дича, дий хьона, къамел дан къасто, дий хьона, дог догӀу, дий хьона. Вуьшта кхин цхьа хӀума дара, шаьшшинна къамелехь билгалдаьккхира иза, вай цхьа дӀаса дехьа-сехьа къасто хӀума оьшуш дац иштта, шаьш хьакхайкхахь, Нохчийчу вогӀур ву, хьо хьакхайкхахь, дий хьона, хьо хьакхойкху, дий хьона, тӀелаца, дий хьона, хьошалла дийр ду аьлла. Иштта цхьа суна цхьа вай бахьана долуш эр ду, цунах башха хуьлу яц, цхьа иштта вай бахьана долуш я цхьа элирий, бахарий ца дезара. ТӀаккха со Зурабов Мусаца вовшах кхетчий Нохчийчохь. Эца дуьйцуш берш бара-кх, дий хьона, Нохчийчу дӀа а вига, тӀаккха шена луъург дийцина, шениг цхьа тӀе а даьккхина эр ду-кх цунах. Цундела иштта нисделла иза, тӀаккха со цига дӀавеача, дий хьона, цигахь хир долу, примерно эр ду-кх цунах, и хаьа суна, дий хьона. Цундела цхьа нахана новкъарло ца еш вай. Цхьа ладегӀийла эр ду-кх цунах, кӀезиг йолуш, иштта Пятигорск вай округ, столица эр ду-кх цунах, лоруш яра иза, дий хьона. ТӀаккха суначул 40 километр герга шуна уллехьа а хуьлу иза, дий хьона, цхьа. Шера некъ бу вогӀа ва, де билгалдаьккхичхьана, е ваха ховчу меттиг ас сайна тӀе лоцу, дий хьона. Ас хаза цхьанхьа вовшах а кхетта, ваха а хевшина. Дерг доцург къастор ду вай, дий хьона. Аша хаттар динчунна аша жоп лур ду, тӀаккха аша, дий хьона, шайга хаттар дича, дий хьона, жоп лур ду. Хаза къамел дийр ду вай. Са цхьана кепара связи вала хьожур ву со, дий хьона, хӀокху чухула юха-юха, дий хьона, хӀокху чухула къамел ца дайтархьама, я Мусаца делахь, иштта телефон леха, иштта вовшийн виста а хилла, цхьа де билгалдаьккхина, вай Дала мукъалахь, Делан дуьхьа, шина къоман юкъера цакхетам, вовшийн элирий, бахарий, оьгӀазло юкъера дӀаяккхар, и хьалхара нийят долуш, дий хьона, вовшахкхетар ду-кх вай, Дала мукъалахь, дий хьона. Эцу хене Дала вай даха, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вовшийн дезар, дашар лойла вайна.